Peb daim clip video no peb xaab los ua kev lom zem xwb, txawm muaj lo lus zoo thiab tsis zoo los thov txim ntau ntau, thiab tus saib los tsis txhob mus xyaum, peb ua rau kev lom zem xwb. Nyob zoo, ntawm no yog Tub Hmoob Channel. Hnub no Tub Hmoob Channel yuav los hais xov xwm los yog qhauj xam rau nej txhua txhua leej txhua tus tau saib qhauj zoo, xov xwm ub no zoo zoo na. Hnub no Tub Hmoob Channel yuav los hais txog ntawm qhov xov xwm muaj ib tug tub hluas tau tso muag yam tam sim ntawd kiag. Nws tso muag li cas, nws khiav ceev dhau qhov ceev lawm, vim rau qhov nws thiaj tau npleem ntog taub hau tswm raug pob zeb, nws thiaj tau tso muag. Tab sis qhov nws khiav ceev ntawd nws xav noj nqaij rau lawm, nws khiav los noj nqaij xwb, nws thiaj tau tso muag. Tam sim no nws tab tom nyob rau hauv lawv lub tsev, lawv tab tom muab zuaj. Nws txiv thiab nws tus tij laug tau txhawj heev li, ho nws niam tseem tsis tau tuaj txog. Tam sim no peb mus saib seb nws zoo li cas lawm xwb, peb mus saib tau. Tus no yog tus tub Hmoob uas tau tso muag, nws muaj 14 los yog 15 xyoos xwb. Tam sim no nws tus tij laug thiab nws txiv tseem txhawj nws heev. Ntawm no ne yog nws na. Nej pom lawm tias zoo li cas xwb, tus tub hluas no nws tseem tsis tau xeev li raws li ntawm qhov clip video kuv mus thaij xaj los li no. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, Tub Hmoob Channel los hais li no lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau qhov nej los saib Tub Hmoob Channel. Pab kua subscribe thiab kua like thiab kua lub tswb los yog lub ka dis kom kuv tso clip video tshiab tshiab los los kom nws tawm los nej lub xov tooj. Hnub no Tub Hmoob Channel mus lawm, ua tsaug ntau ntau.